Jestór scam call center ho inisiál D tama prizaun preventiva. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, hahú husi loron 29 to'o loron 1 fulan Jullu ne'e, realiza prosesu julgamentu primeiru interrogatóriu ba kazu atividade jogu online scam call center, ne'ebé envolve husi arguidu sidadaun Indonézia na'in 61, ne'ebé hala'o iha área Tibar. Iha primeiru interrogatóriu ne'e, iha alegasaun Ministériu Públiku, liuhusi Prokuradór Matias Soares, solisita ba tribunál atu aplika medida prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál D, ne'ebé nu'udar jestór scam call center, no mós aplika medida kausaun ho valór rihun 10. Enkuantu arguidu na'in 60 seluk, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika medida aprezentasaun periódika no medida kausaun kada arguidu ho valór rihun 2. Maibé advogadu privadu ne'ebé fó asisténsia legál ba arguidu sira husu ba tribunál atu aplika aprezentasaun periódika ba arguidu na'in 61 ne'e, no aplika medida kausaun ba jestór scam call center ho valór rihun 10. Hafoin rona parte hotu iha loron 1 fulan Jullu ne'e, tribunál hatún despaxu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu ho inisiál D, ne'ebé nu'udar jestór ba atividade scam call center, nune'e autoridade bele kontinua halo prosesu investigasaun ba kazu ne'e. Ba arguidu 60 seluk, tribunál hatún despaxu aplika aprezentasaun periódika kada semana dala ida iha autoridade seguransa, no medida kausaun kada arguidu ida ho valór rihun 250, no tribunál fó prazu loron 10 ba arguidu sira atu selu ba tribunál. Ministériu Públiku lori arguidu sira-ne'e ba tribunál ho krime asosiasaun kriminoza, esplorasaun jogu, brankeamentu kapitál, fraude fiskál no viola vistu. Sidadaun Indonézia na'in 61 ne'e kompostu husi feto na'in 17 no mane 44. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.